RIT Police Report. Idol Dennis, nimbag nga bigat. Okay, go ahead. Yes, good morning, Father. Good morning, Glenn. Di Tamag, Manipod Dibiya, Corpus Dibiya. May isang work person, bigay sa Zona Ilocos Norte. Iti, Ilocos Norte, iti napili, gabi iti Pileg, iti warrant of arrest. Iti akusado, kaya tagto na pagkapulo ng talo, may isang dentista na taga-barangay 1, sa Zona Ilocos Norte. Napili ni Zona, gabi iti Pileg, iti warrant of arrest, kasi kaso ng tapa, ano sila manipod iti Municipal Transport City to Branch 5, iti Baguio City, Jaya, Benguet. Naman, na rekomendaran si Sangapulo at 8,000 pesos na pagyan sa sinakamat na akusado. Sakbay-bay nga nagpasibli isura iti Baguio, dibalang di medical examination si RHQ sa zona, para talang kasi palang sigurado iti kalmatan na siyahe na may turong kinagsantan iti Korte, walang suudan ti warrant of arrest na. Sigon ti FPNP, voluntaryo na tumukot ti akusado, apamang nagitanan ti Witpita na warrant of arrest. Ichemit sa Bagok, Ilocos Norte, sa balipay nga disgrasya iti napasamag iti Barangay Santa Cruz sa Bagok, Ilocos Norte. Naman nga ti panagati ng party motorsiklo ken kurong-kurong keta nakasugsugatan dagiti pasero iti nakamatata nga kurong-kurong ti kurong-kurong ket tinturong kagnagan Nicanor Torres na 50 by sa construction worker ken aginde iti barangay Turo sa Bagong Ilocos Norte. Ditintok nga ti motorsiklo keta in turong met iti may isang residente manipod mismo iti barangay Karaitan na Bagok nga ni Victoriano Rosete ng 20 50 Según investigasyon ti PNP ti kurong-kurong sumanarimaan ti panagpapabagatan na iti highway idin tamasabit na iti motosiklo iti slide sharp curve nga pasit iti kalsada. Kapo iti reto'y nagdinungpar head-on collision dagiti dungalugan nga rason maten iti panakasugsugat dagiti nakalugan iti kurong-kurong. Later ay dagitoy iti Corpus Clinic and Hospital para palang iti panakataming dagiti sinagabad nga sugat idinto dagiti maysa iti taray iti maysa pay na personal iti BFP manipod iti RHQ iti Ilikip Badog Ilocos Norte. Iti dua na nagmaneho iti nakapagsaritan kalpasan ti Sirente na napasama iti Ilikip Badog Ilocos Norte. Iti lang na ipagpasama ka tanong tinamuan iti Korpo ti Pulisya iti alas 24 oras iti Ilocos Norte Police Provincial Office. Idol Dennis Alicio, Tatak, Aramen.